PNTL sobu tan rede scamming call center iha Hera, Dili, no detein sidadaun xinés na'in 21. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál desmantela tan rede scamming call center no detein sidadaun estranjeiru na'in 21 iha Hera, Dili. Operasaun ne'e realiza hafoin ekipa sekreta rekolla informasaun husi fonte sira iha loron segunda ne'e. Iha operasaun ne'e, ekipa konsege prende ekipamentu no objetu balun iha uma ne'ebé suspeitu sira aluga. Tuir sidadaun ne'ebé lakohi hatudu nia oin ba públiku, iha loron 3 fulan Jullu tinan ne'e, nia asina kontratu arrendamentu ida ho sidadaun xinés. Iha kontratu ne'e, xinés sira deklara katak sira iha empreza ne'ebé atu rekolla osan-mean iha Timor-Leste. Reprezenta ne'e hatene ko'alia Tetun. Ne'ebé ko'alia ho ita, sira foti fatin ne'e dehan kontrata ba tinan 5. Ha'u ne'e husi dia 3 de julho. Sin, fulan ida-ne'e. 3200 por mês. Por mês, sin. Sira selu tiha tinan ida ne'e, primeiru. Kontratu ba tinan 5. Nia selu tinan ida primeiru. 38.400 ida. Sira aprezenta de'it kontratu, sira atu uza ba office. Office ba sira-nia atividade. Ne'ebé husi parte ami-nia, ami husu, sira lae, ami kompañia legál ne'ebé mai atu buka osan-mean. Sira hato'o sira-nia be resposta ne'e hanesan ne'e. La iha timoroan ida mak lori mai. Sira-nia ema xineza duni, hela iha ne'e kleur, ha'u husu nia, nia mós hatene ko'alia Tetun. Nia ema ida lori mai ne'e. Hatene ko'alia Tetun, nia hela iha ne'e tinan 10 resin. Nia mak lori sira mai. Durante operasaun, uma-na'in koopera di'ak ho autoridade seguransa, no uma-na'in mós promete sei kontinua koopera ho ekipa investigasaun. Uma-na'in prontu atu koopera. Informasaun sira de'it mak husi parte seguransa liuliu PNTL hakarak, ami prontu atu fornese. Oh, ida-ne'e komesa depois de sira iha, sira tama hela iha laran, komesa iha atividade ona, sira limita ami ona, labele tama ba laran. Sin, ami mós nunka tun ba atu tama de'it hakat ba laran mós nunka. Nunka iha. Depois, loroloron husi, loroloron ami haree atividade ne'e, só ema na'in-haat, na'in-lima de'it ne'e halo atividade. La liu ida-ne'e. Depois, ami la hatene, ami kan kalan la toba iha ne'e. Kalan ami fila, 7, 8 horas ami fila ba. Toba iha uma iha Dili. Ne'ebé karik ida-ne'e mak sira mai halo atividade ida-ne'e, depois de ami fila tiha mak ne'e ami la hatene. Hafoin halo tiha apreensaun, ekipa DNCIC lori kedas sidadaun estranjeiru na'in 21 no objetu sira-ne'e ba asegura iha edifísiu PNTL hodi submete ba prosesu investigasaun. Juliana Maria, GMN.